Los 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 los, tsoo khob tsoo khob, tsiag tsoo hwj tsoo hwj. Qav ntsuab, deb deb tsoo tsis txog yog, lam tsoo cua xwb. Ua li ntawd los mas tsoo cua xwb los mas yog. Ob, niag tsov tom ntawd tua dab tsi ne? Tua phom hem kuv thiab los yog cas ne? Los yog hais tias puas tas ntawd kuv tua phom hu thaub li ntawd thaub npau taws los cas ne? Thiab ua cas tua tas no cia li ntsiag to li lawm tsis hnov thaub qw dab tsi li. Ob, ntshe tej zaum thaub tua npua teb ntag tab sis mas ntshe thaub tsis qw kuv, thaub yuav nqa mus tsev ib leeg thaub thiaj tau ntau no ntag mas tsov tom ntawd na. Yog los yog los, thaub koj lub niag xeeb ko siv noj tsis tau kuv. Mus haus thaub tso, tsam ib ce thaub muab nqe npua teb nyiag nqa mus tsev tas lawm. Tsov tom no tseem ua txuj tsaug zog thiab na ntuj, xu siab dhau heev. Npawg, npawg, npawg Dib Iab, kav tsij sawv kiag los tam sim no ntshe muaj xub, koj tsis tham siv siv koj lub phem ko noj tsis tau kuv. Tsov tom no cas tseem ua txuj tsis hnov li thiab ne? Rho phom hu xwb soj. Ntshe yuav tau rho ob sab tes tuav npaj no na, puas tas rho ib sab tes xwb xa ua nws yuav luag tuag sav. Npaj na niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, ib, ob, peb. Ob, ua cas tsov tom phom xuaj no es tua es cia li ob tog ntog li no no? Npawg, npawg, npawg Qav Ntsuab, koj ua cas na thaub? Yog koj tseem tsis tau tuag thiab los koj tseem ciaj thiab? Ua cas ob rab niag phom liam no es yuav liam tsis liam puag thaum pib ne? Tam sim no es twb laus lawm es mam liam. Ob rab niag phom xuab no. Ub, npawg Qav Ntsuab, phom no cas txawj liam na, liam ces yus liam xwb ntag ho. Ub, sab kawg yawg, ob rab niag phom dev no xuaj dhau heev. Npawg, ua cas koj pheej tias yog phom dev no na? Ub, yuav tsis hais tau li cas na, ob rab niag phom no tua tag nrho xwb es dhia zoo nkaus li dev ne. Ub, tsuag tsuag tsuag, tsis tham tham li os, tsis tham ntau li lawm. Kav tsij npaj wb nqa tus mos lwj tod coj los ua kuaib noj xwb ntag ho yog. Yog los yog los, phom xuab no es tua ces cia li ob tog ntog sab dhau heev yawg. Tam sim no ces wb kav tsij nqa koj tus mos lwj ntawd coj los mus ua kuaib noj thiab ua kas ces yawg, wb hu cov hluas nkauj zoo zoo nkauj tim daus nqha thiab tim tsua muag lub nyuag qha los ua ke paj xwb kuab na yawg. Cov hluas nkauj tid mas yawg laj iaj tiag tiag yawg, cov hluas nkauj tid os. Ub, li ntawd xwb tiag, nco kawg thiab tiag yawg, nco maiv nplias kawg li os. Puag ta no kuv tseem nyuam qhuav khuv xim, ub, yog khuv xim dhau heev. Muab xav los xwb mas yog ib ce twb caum yaum tas li os. Tab sis mas npawg, wb twb tsis muaj nyiaj yuav npias li, yuav ua cas lom zem mas? Ub, npawg Dib Iab, koj xav tias kuv yog ib tug neeg yooj yim no? Nyiaj xwb koj txhawj dab tsi na? Koj tsis paub tias kuv yog leej twg no los? Kuv ces yog nraug seev Qav Ntsuab ntag ho. Tej nyiaj ko xwb kuv muaj ntau yawg, tom tsev ces tej niag hub tuaj pwm tab, tsis pom qab xyov yuav muab siv dab tsi li yawg. Tsuas yog li ntawd xwb los mas. Yog hais tias koj tus ntawm koj khov kho li ko ces ib chim ces kuv mam li ntaus kiag xov tooj hu kiag Maiv Nplias thiab, kom Maiv Nplias coj Maiv Nplias ib tug phooj ywg tuaj ces peb ces yeej meem qaug ntag yawg. Yog li ntawd ces kav tsij nrawm nroos tsam ib chim mos lwj tsw qaub lawm thiab. Ub, Dib Iab, koj lam tib tug nyuag kuag kab kuag hlau li ko xwb tab sis koj tsis yooj yim thiab yom, koj cav tua tau ib tug mos lwj loj kawg nkaus thiab yom. Ub, kuv tus no lam mus yog yooj yim lam mus yog dog dig li na npawg na. Puag thaum ub uas thaum kuv tseem tsis tau yug ntawd na, Lis Lwm lawv twb tuaj hais kom kuv mus nrog lawv ua tub rog mus sib tua no ntag ho, tab sis mas kuv tsis kam mus xwb yawg. Vim rau qhov tias mus ntawd ces ntshe xyov kuv ua cas nco kuv poj niam li os thaud. Kuv poj niam es kuv nyuam qhuav yuav tshiab li tshiab xwb. Ub, xub ntiag mas loj li loj, pob tw mas dav fo xwb na. Es yog tias yog kuv mus lawm es xyov kuv yuav ua cas tseg tau los npawg los. Ua cas yuav mus dag luaj li dev dag no? Twb tsis muaj txog ib tug poj niam li, tseem hais tias muaj poj niam nco poj niam thiab no. Ub, tab sis mas thaud koj niag mos lwj xuab no cov niam loj kawg thiab yom. Tej zaum txaus ua ntxuag cawv kab npias thiab los. Yog mas Qav Ntsuab, kuv tus mos lwj no ces loj lawm yog, tab sis kuv yog tus tua tau ces koj yuav tsum yog tus ev na. Ub, koj niag mos lwj no koj hais tias koj tua, tab sis mas twb tsis pom raug ib qho qhov twg ne, twb tsis pom qhov phom li ne, tsis pom qhov mos txwv li. Koj niag mos lwj no ntshe mob aws tuag mob laug xwb kab. ntshe nws yeej yuav tuag thaud. Es ntshe nws lam ua tiag peem ua tiag uv los txog rau qhov no ces ntshe koj tib tua koj phom nrov ces ntshe nws ceeb ces nws cia li tuag kiag xwb na. Koj yuav lam mus hais dab tsi li ko na? Mos lwj no luag tej tua raug tuag tiag tiag ho ua cas koj yuav mus tas laus luaj thiab? Tej tsiaj no yog yus tsis tua raug tsis tuag yeej tsis lam tuag yooj yim thiab npawg. Ua li ntawd los mas, cia koj yeej kiag, kav tsij muab nog tsuag tsuag los kuv ev tam sim no nqhis nqaij kab mos lwj dhau lawm. Ib chim wb mus txog tsev ces kuv ua ib co laj nyoos, ib co koib, ib co laj xwm, thiab ib co kas, ib co nqaij hau, ib co pob txha hau, ces wb ces ho yuav npawg yeej meem noj qaug haus tsau wb na. Ua li ntawd los tau los mas, tab sis mas koj ua mas koj tsum rau peb no kom ntau tsawv thaud thiaj qab os. Ua li kiag, kav tsij muab tsaws los rau nram kuv nrab qaum no, wb yuav maj mus, tsuag tsuag lawm nqhis kua kas heev. Thaud tus mos lwj ko tab tom phim phim koj ev xwb as yog. Niag ntsej muag xub, hnyav tag mus no tseem tej phim kuv ev thiab. Mus yog txhob hais lus ntau ntau tsam ib chim hnyav kuv dhau thiab ces nyuaj lawm thaum ntawd. Kuv ev no ib chim mus txog rau tim dawm txij kua ces koj tsum ev na. Peb cov no lam mus ev na, peb cov no na. Peb cov no twb tua tau lawm es yuav lam mus ev tej ko. Ua, yuav lam tau na, hais tsis ob leeg sib pab ev lawm. Ua li mas, mus yog li ntawd na. Ua yog ntsej muag, kuv tas hais li ntawd tab sis mas, ua zoo nkaus ev no lom zem kawg suab, ntshe kuv pub koj ev a. Ua, ev li no xwb nim lom zem thiab. Ua, cas thiaj tsis lom zem na. Ev li no ces muaj ib qho tab tom zooj zooj nraum yus nrab qaum ces yawg zoo mus kev sim neej zoo li pam tsaug zooj yawg. Ua, npawg Paj Ntsuab, yog li ntawd ces muab los kuv ev ib thib soj, seb puas zoo ev li koj hais tiag. Rau qhov tias wb twb los txog ntawm dawm txiaj kua li koj hais ne. Ua, tau kawg los mas, yog tias xav ev xwb. Tej nyuag laj dav no xwb ces tsis muaj npa has li os yawg. Tig nrab qaum tuaj yog li ntawd na, kuv muab rau koj ev tam sim no ntag lauj. Laiv lawm ntag dib iab os, puas zoo ev na yog? He he he, koj niag ntsej muag ntawm ko cas niam txawj dag kawg thiab yog, koj mas tseem dag tshaj daus xees xais lawm thiab. Twb tsis niam zoo ev kiag li no tsov tom dev dag ntawm ko. He he he, thaum uas koj nyuam qhuav ev ces yeej zoo li ko thaud os, ib chim koj ev ntev mas thiaj li zoo ev lawm. Mus yog li ntawd na, maj maj haus kua kas los ho yog ho. He he he, Thoj, xav hais tias ntshe kuv tseem yuav pab koj ev thiab no tab sis mas twb los txog tsev lawm a. He he he, ntshe tej no ces ntshe tsis tas txog kuv tes li lawm yom. Tej niag no xwb ces tso kuv xwb. Kuv yeej muaj zog kawg os tab sis mas kuv tsis tau xav ev xwb puas tas na. Thiab zoo nkaus kuv ev los txog no zoo nkaus cia li zoo zoo ev thiab a. He he he. Yog Thoj, tsov tom dib iab xuab, los txog tsev lawm ces yog muab txo rau ntawm koj lawm. Ib pliag ces tuaj ces noj kas no, tuaj npaj noj xuas noj cuaj no ib pliag na. Ub Thoj, coj mus tso rau tom kuv tsev ka los yog tso no na? Rau qhov tias kuv yog tus tua ne Thoj. Yog los mas, koj yog tus tua los mas, tab sis mas tso no na, kuv yog tus yuav ua xuas rau wb noj na. Koj ces kav tsij mus npaj tu koj lub cev zoo zoo tib pliag ces koj cia li ntaus xov tooj hu Maiv Nplias thiab Maiv Kab lawv tuaj ces peb ces yeej mus qaug xwb ntag ib pliag na. Ua li, ua li ntawd los tau. He he he, txo tau lawm ntag Thaub ho. Loj kawg thiab lauj yom, zoo nkaus. Loj kawg thiab os, tab sis mas tus no ces yog tias ib pliag yog Maiv Kab thiab Maiv Nplias lawv tuaj ces peb tib pluag ces tag nrho xwb los mas tus no na. Li ntawd xwb Qab Ntsuab, tham ntev los ntev xwb, kuv yuav maj mus tom tsev mus da dej lawm, mus tu kuv lub cev kom zoo tso ces kuv mam li hu xov tooj ces Maiv Nplias nkawd tuaj ces peb xyuas xwb ntag ho. Thiab ob rog kav tua ntev dhau, nqhis npias dhau, maj haus npias kawg lawm. Yog tiag, koj tsij npaj mus tiag. Ceev tshaj dev, dim ib os. Qav Ntsuab, muaj me nus dab tsi xwb na yog? Hnub no mas muaj ntau me nus lawm, dim ib lawm. Hnub no mas muaj me nus mov nplaum cub, muaj me nus npias, muaj me nus nqaij hau vos, muaj nyuag me nus noj cuj, muaj nyuag me nus noj xuais. Koj sim saib ntawm tsum mab no mas muaj ib sab ncej puab thiab ib tog caj dab no ces tog no ces wb hlais ntsws ciaj noj xwb tiag thov. Koj cov me nus no mas ntxim noj tau lom zem kawg thiab lawm yom thaub yom Qav Ntsuab yom. Ua, yog los yog los, hnub no ces cav tes thij no dim ib na. Tab sis mas dim ib, ua cas ho tsis pom Maiv Nplias thiab Maiv Kab lawv tuaj li mas? Tsis yog pab niag tsov tom xuab ntawd tseem mus nrog Maim Lis thiab Tshav Mib nkawd ob tug noj nas ncuav lawm ho. Tsis paub li, puag ta kuv hu xov tooj rau na, tseem hais tias xaim tsis vaj thiab no xyov yog ua cas li as. Tab sis mas Qav Ntsuab, nag hmo es kuv hnov xeem hais tias Tshav Mib thiab Maim ob tug mus tua tau nas coj los ua noj tom lawv tsev, yuav dej yuav cawv yuav npias tib si noj qw los vab tom tsev no es ntshe ob yog muab me tas nag hmo ntshe tag kis no ntshe tsim tsis tau nto ho yog ho los xyov yog ua li cas li as. Yog li ko ces tsis tau hu li los? Cov niag tsov tom ntawd ntshe hnub no yeej sawv tsis tau tuaj li los? Wb ces kav tsij yeej mus cav tes thij xwb yog li ntawd na. Yog lawm, tsis tau mus quav ntsej tej niag ntawd li, kav tsij los tam sim no wb cav tes thij xwb thaub. Tab sis mas koj cov hwj npias no cas loj ua luaj li no yog? Thiab tsis tas li ntawd xwb los cas koj yuav ntau luaj thiab. Ua no ces ib pliag ces ntshe kuv ntshai tsam ib pliag wb noj xu npus xwb os. Tej lab dav no xwb tsis ua cas li os, haus tham ma das xwb. Tam sim no ces wb ces kav tsij mus ke haus npias ke noj nqaij noj mov ntag na yog na. Nqhis ua cuj ces mus daus tom lauj kaub tom koj, nqhis nqaij hau ces mus daus tod xwb ntag lauj. Ho mov nplaum ces muab hauv lub tsu ko xwb ntag yog ho. Ua, ntxim qab kawg li thaub lawm cov no yog. Tab sis mas thaub, cov me nus no koj mus kawm qhov twg los ua ne? Ob hnub i kuv mus saib saib fev na, kuv pom npua lais lawv noj noj cov niag nqaij nyoos ntsws koj txob noj ces kuv thiaj li xyaum tau lawv cov me nus no coj los ua yog. Cov me nus no ces yog lawv npua lais lawv noj ces neeg nyiam saib kawg thiab los lawv muab thaij tso YouTube thiab tso fev na yog. Cov view nce txog lab xwb es. Ntshe wb pluas no noj haib mus no wb yuav tau muab thaij coj tso YouTube thiab tso fev thiab seb ntshe neeg haj cav nyiam saib thiab ces wb haj tseem tau ib qho nyiaj qhov ntawd los thiab thaub. Kuv kuj xav li ko tiag yog tiag tab sis mas es wb twb tsis muaj YouTube wb yuav muab tso cas yog? Tsis ua cas, pluas no xwb tseem tshuav ntau heev, lwm hnub kuv mam li hais mus hais kom ua Mark Zuckerberg taab ib tug Facebook page rau kuv ces kuv mam li coj los mus tso cov clip no rau hauv yog seb wb puas laib nyiaj. Los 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 los, tsoo kho tsoo kho, tsis, tsoo hwj tsoo hwj. Qav Ntsuab, deb deb tsoo tsis txog yog, lam tsoo cua xwb. Ua li ntawd los mas tsoo cua xwb los mas yog. Los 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 los, ho ho ho, tes thij li wb yog. Yog sib tham ntev dhau yog qhuav qa kawg haus tau mas qab laj siab thiab xis siab kawg nkaus yog. Qav Ntsuab, wb tsa hwj no xwb ib pliag wb da da av no ne yuav ua cas no? Txhob txhawj mas, no yog ntawm wb vaj wb tsev xwb na, txhawj dab tsi ntej ko na. Yeej meem noj kom tsau haus kom qaug ntag ho thaub ho. Yog ib chim na yog tias koj ho qaug dhau koj ho mus tsis tau tsev los pw no tag kis mam mus ho. Ua li kiag ua li kiag. Ok kiag na Qav Ntsuab na, tes thib. Zoo li qhaj npias ntev lawm yog haus tsis tau npias li tsis thev npias li yog. Zoo nkaus nyuam qhuav tsa ob nyuag teg no xwb tiam sis zoo nkaus qaug lawm a yog. Ntshe yuav xub tsis tau koj li. Txhob maj qaug ho, ib pliag thaum wb qaug qaug ntawd wb mam li rov qab ntaus xov tooj hu Maiv Diav lawv cov ntawd puas tuaj yog. Yog ib teg koj qaug lawm kuv hu xov tooj tau Maiv Diav lawv tuaj yog lawm, koj tas no ho. Yog li ko ces tsis qaug tsis qaug khov kho lawm yog li na. Tsa hwj tsa hwj yog li na. Qav Ntsuab, Qav Ntsuab, Qav Ntsuab, koj puas tau tuag na yom? Tuag tsis tau. Ua zoo nkaus li kuj tseem ua pa thiab thaub. Ua cas qaug luaj li na. Thaub, hu xov tooj kom Maiv Nplias thiab Maiv Kab lawv tuaj peb xab loos sob yog. Vim yog hais tias haus npias thaum twg ces kuv nco nco koj. Ua yog nco Maiv Kab dhau yog. Tus neeg siab dub ua tso kuv tseg. Ua thaub, tsis pom xyov xov tooj nyob qhov twg li lawm os. Thiab tab sis mas xyov chim no txawm pom xov tooj los xyov puas paub hu rau Maiv Kab lawm a. Thaub, koj hoob zaj nkauj tau raug kuv lub neej yav tas los dhau yog. Yog sau muaj dai ntawd ntuj rau kuv. Ua thaub, nco Maiv Kab dhau, koj hu tsis tau Maiv Kab ces tsis pom qab xyov yuav hais li cas li os. Qav Ntsuab, vas no mas tseem haj yam raug kuv lub neej thiab. Txhob hoob mas yog, tsam ib pliag kuv kua muag ntws los. Kuv nco nco koj, nco koj tus neeg siab dub. Kuv nco nco koj, nco koj, nco koj. Tag ntuj li no, koj nyob li cas lawm os? Koj puas yeej nco txog tus neeg ruam tus no? Kuv tseem nco koj.